Yes. Allez, yes. Mugiraneza araberewe, yambaye impuzu ziriko amashurwe, ibirato vyiwe biriko amashurwe, ingo murabe araberewe, ingo murabe araberewe. Ndashaka nsabe abantu mwese turi hano muri sare muce mufasha guhayagiza mawe Uburundi. Murabinyemereye? Ego, ndabasabe mwese mu vyubahiro vyanyu dufashanye kuririmba mawe. Mawe ndagukunda yo, mama we. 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 Iyo nkubonye mawe numva nezerewe, mawe we. Twivuge twese, twivuge twese. Iyo nkubonye mawe numva nezerewe, mawe we. Ndanezerewe na jewe ndanezerewe. Iyo niriwe naho nakubonye, iyo niriwe naho umutima wanje ntuba munda, umutima wanje ntuba munda, mawe we. Yes. Umutima wanje ntuba munda yo, mawe we. Dushimira Imana yakuduhaye, dushimira Imana yamuduhaye, mawe we. Yes. Imana yakumaye nzoyishimirane, mawe we. Murakoze rwose. Duha amashyi rero mama Burundi, nyeri icubahiro, umutambukanyi wa nyeri icubahiro, umukuru w'igihugu cyacu cy'u Burundi. Kaze rwose muri kino kiyago, mwebwe mwese muri hano, reka tubanze dushimire Imana ko yatugejeje ano mango. Mama Burundi arabidufashamo. Ku izina rya Data n'irya Mwana n'irya Mutima Mweranda. Mana yacu, turagushimiye cyane, turashimye kuri Imana igira neza, turashimye kuri Imana ikunda Abarundi, turashimye kuri Imana ikunda abakenyezi, na cyane cyane umukenyezi w'umurundikazi, aho wamuhaye ijambo, aho kera yari yaranyegejwe ariko ubu ni wamushize ahabona. Turakweretse ibikorwa byose bwira bikorekere hano, urabana natwe, umuntu wese ari ngaha agubwe neza, aronka akayaga kavuye mu ijuru. Mana ugira neza, twagusaba byinshi ariko turazi ko nibyo tutagusavye uduhana ubuntu n'imbabazi kuko dukunda. Tubisenze gutyo ku izina rya Data n'irya Mwana n'irya Mutima Mweranda. Amen. Amashyi menshi umubyeyi wacu. Ego, mama Burundi, nk'uko mwabibonye turi kumwe n'abakenyezi, ahubwo ni namwebwe mwabahaye ubutumire, n'abakenyezi bavuye mu bisata bitandukanye. Hano rero baje kugira ngo bumvirize ikiyago mwava mudushikiriza. Ni ikiyago kiza gushimikira hanini ku bijyanye n'umunsi mpuzamakungu wahariwe umukenyezi, usanzwe uhimbazwa ku igenekerezo rya 8 Ntwarante uko umwaka utaje. Ariko imbere y'ivyo byose, mama Burundi, kano kavyino, kano karirimbo, burya naho kacuraranzwe n'umuririmbyi, nibaza ko yarikwaga ahayagiza umuvyeyi wiwe, mama wiwe. No munsi twakabaririmbiye twebwe, ndi kumwe n'aba bakenyezi bose, dufashijwe n'abana bo muri CND basanzwe bagendana ubumuga bwo kutabona, bivuye ku mutima. Aya majambo yose nayanyu mama Burundi, turabakunda gose. Bano bakenyezi bantumye kuko nije ndiko ndavuga, nije mfite ijambo ngo tukubwire ko tugukunda gose. Baserukiye benshi batashoboye gushika ngaha, mugabo hariho byinshi babagomwa, hariho bike bashaka kubashikiriza kugira ngo mwumve by'ukuri ko babakunda kandi tubakunda kandi tubigana, twifuza no kubigana. Ego, ndagira ngo uwa mbere atubwire. Cyane cyane igituma tubakunda. Muri icyitegererezo cyacu. Egome cyane, ntubeshe, nuko biri, sibyo gayemu? Ego, turabandanya. Hariho n'uwundi abona ukundi muri. Mwuzuye urukundo rwinshi cyane. Ego cyane, arabeshya yemwe, twese niko tubibona. Twaserukiye benshi rwose bari mu Burundi hatandukanye, ariko nuko tubibona. Ego, kandi turabandanya, ibyo tubagomwa ni byinshi. Mwuzuye impuhwe nyinshi. Ego cyane, niko tubibona, ndabyibaza twese, kuko ntibivuze umwe, ni twese twabivuze. Ego, turabandanya. Muri mugira neza koko. Ego cyane, asanzwe yitwa Mugiraneza, asanzwe yitwa Mugiraneza, rirababereye mama Mugiraneza. Ego, turabandanya. Muri bikorwa. Hari uwo bihakana? Ni ibikorwa, nicyo gituma banamutazira cyangwa dushobora kumutazira maboko 12,000,000. Ego, n'abana rero bya bibondo byo muri Senegal, nagira ngo bishyire mu gahogo gatonya kugira ngo by'ukuri dusubire tumuririmbire "Mawe ndagukunda", kugira ngo yumve ko yeda amajambo yacu twitije mu ndirimbo "Mawe ndagukunda". Babamugi kano karirimbo, nk'uko babivuze, turakagutuye. Saba abantu mwese muri hano. Mawe ndagukunda yo mama we. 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 Murakoze, murakoze, murakoze rwose, murakoze. Ego, murakoze rwose, murashobora gusubira hamwe mwari. Kwari kugira ngo tubabwire rero yuko ano majambo twasanze mu ndirimbo "Mawe ndagukunda" ari ayacu twebwe twashoboye gushika hano, twaserukiye abandi benshi. Reka twinjire mu kiganiro cyacu nyezina. Rero nagira ngo mu kugitangura mubanze mufate akanya muramutse abakenyezi bashoboye gushika hano muri kino kibanza. Nagira ngo nibutse ko turi mu ntara ya Gitega, nagira ngo ndavyibagiye, turi mu ntara ya Gitega muri clinique Mugiraneza. Mama Burundi araza kunkosora, ndashobora kuba nayivuze ukutariko, atubwire neza na neza aho turi. Nimwumvirize intasho yiwe rero, ndabahaye ikaze. Ndabaramukije mwese, amahoro y'Imana. Nanjye ndabakunda cyane. Amen. Aha turi mu ntara ya Gitega, ku mugwa mukuru wa politiki, muri komine Giheta, ku cicaro gikuru ca Fondation Mugiraneza no ku migambi ya fondation, ariyo clinique Umugiraneza mwabonye turiko turasozera. Mu minsi iza tugiye kuyugurura, kubera icivugo c'umwaka c'umunsi mukuru mpuzamakungu wahariwe abakenyezi, ibikorwa birimwo. Nico gituma twabazanye ngaha kugira tubereke tubabere nk'akarorero, tubereke ibikorwa Fondation Mugiraneza, kugira n'umukenyezi wese ahafatire akarorero. Ego, murakoze rwose mama Burundi. Rero icivugo c'uno mwaka kivuga ngo umukenyezi aje imbere mu iterambere ry'uburimyi no gukingira ibidukikije. Uburundi burifatanya n'amakungu nk'uko mubizi, uko umwaka utashe igerekerezo rya 8 Ntwarante. Ariko rero mama Burundi, mu Burundi abenegihugu barenga 90% basanzwe ari abarimyi. Mbega none umukenyezi yoba afata iya mbere muri ivyo bikorwa vy'iterambere, vyoba bifashe gute? Umukenyezi mu Burundi no ku isi yose ni karahara mu ruganda, ntibacura. Mu iterambere ry'uburimyi, gukingira ibidukikije, mu iterambere ry'igihugu, umukenyezi atabishizemo uruhara runiniya ntaco twoshikako. Murazi yuko umukenyezi. Niwe yitwararika imirima ko abakozi barimye, nawe nyine akajamwo akarima, iyo agiriwe ubuntu akaronka abakoresha. Umukenyezi niwe akurikirana indimiro ko zabagawe, niwe akurikirana isarura, niwe yegeranya umwimbu. Umukenyezi ni nawe akurikirana no kuziganya n'umwimbu bazotera kwirima rikurikira. Kandi umukenyezi burya ajejwe amabanga menshi. Umukenyezi niwe akurikirana n'ibitungwa. Ubworozi n'uburimyi burya birajana, birafatanye. Mbega kino civugo ntawe coba gikumira? Iki civugo ntawe gikumira. Je ndibuka tugitanguza ishirahamwe ryitwa Vaso, ubu ryahavuye riba koperative. Vaso rero n'abanyabirato, abo bitwa abize, barangura imirimo itandukanye y'igihugu, yagiye hamwe kugira ngo iheshe agaciro isi ndimwa, kubera isi Imana yayiduhaye kugira ngo idutunge, idutungire n'abacu. Ntishobora kudutunga rero mu gihe tuyifashe nabi, tutayihaye agaciro. Kuyifata neza rero ni gute? Kwa gukingira ibidukikije kugira ngo inkukura ntitere imanura uburyohe bwayo. Rero Vaso rero gituma ariyo ntanguye gutanga ku karorero, hariho abantu bazi yuko uburimyi ari ubw'abantu bataciye mu ishure, nta n'umwe bitaraba. Ni naco gituma dufise n'amahirwe ngaha, dufise abakenyezi b'indongozi mu bisata bitandukanye b'incabwenge, bashobora kuza kwigisha ba bandi b'abarimyi batera mu kajagari, badatondesha imirima kugira ngo ibiharage biheme canke ibigori biheme bitandukane. N'akarorero ka hafi, muravye n'ibitoki vyo ngaha mu kibano, urabona ko ibitoki vyegeranye, ariko twese hamwe tuva hasi tukabereka tuti nimutere ku murongo nk'amashurwe, tukayifata nk'amashurwe mugabo ari vyimburwa, aho umuntu wese aca akumva ko aruhutse, nta n'umwe rero akumiriwe kuri ico civugo. Baba abakenyezi b'irimizi, baba abakenyezi bakora iyindi mirimo y'ibikorwa vya leta, bose uburimyi burabaraba. Na cyane cyane ko namwe mufise amabanga menshi gose, ariko mubironkera umwanya, turababona cyane muri mu mirima, mu bikorwa vyo mu ndimiro, muri kumwe mbere na nyene icubahiro umukuru w'igihugu. Nico gituma ntibaza yuko hariho abandi bavuga ngo nta mwanya bobironkera. Niyo mpamvu navuze Vaso, kubera Vaso narifise amabanga narangura mu ishirahamwe Sobujeya. Twarakora imirimo y'ishirahamwe, muga ku mugoroba tugaca duteramira mu mirima tukarima. Kubera iki? Twasanze urya mwanya abakozi ba leta batakaza bagiye mu bubare, bagiye kumarigara, twawukoresha mu kurima. Biraryoshe iyo uriko urarima ukimbura, uri guteka ivyo wirimiye, utarinze kuja kusuma ku isoko. Yego, twibutse yuko uno mwaka wahariwe uburimyi. Mbega none icivugo catowe tuzohimbariza ko umunsi mpuzamakungu wahariwe umukenyezi boba bagihisemo kubera iki? Kirya civugo bagihisemo kubera babonye ko ari ngombwa gukingira ibidukikije, ari ngombwa guha agaciro uburimyi, kubera iyo ukingiye ibidukikije harimwo ibyiza byinshi ku muntu. Uragize imikobeko, urakingiye inkukura, uca utera ivyatsi kuri iyo mikobeko bituma inkukura itabomora uwo musozi. Ibyo vyatsi rero akamaro kavyo ni akahe? Ushaka gushirako imisigati, ibikaju, ugashirako imbingobingo zizofasha mu bworozi, nabwo ni magiranire. Gukingira ibidukikije, urashaka gutera ivyamwa aho woteye ibiti bitama, ivyo vyamwa uhaciye vyamye uramura, ugashira umuryango ukifata neza, ndetse ugashora nayo amafaranga akaza ku mufuko. Gukingira ibidukikije biratuma indwara zitandukanye ziturutse ku isuku nke. zigabanuka. Uti gute? Nk'ikiyaga Tanganyika twagifata neza, bajya bafise amashirahamwe ahingura ibintu, ajya amazi ajya micafu yose bakayahingura akaba meza. Wanashaka ajya amazi, je nagendeye hariya muri Bene, ajya amazi y'imicafu bayakoresha ku buryo asubira kuba meza, ugasanga niyo bavomeza, niyo boroyemwo amafi. Ariko twebwe nasanze mu Burundi turacafise intambwe nini, usanga ayo mazi tuyafata ko ari imicafu atakizotumarira. Ni naco gituma gukinga ibidukikije bifise akamaro kenshi. Iyo uciye ahantu hakingiwe neza uhema neza, umwuka mwiza, kandi nawe urumva ko uruhutse. Uciye ahantu inka zifashwe nabi canke ibitungwa ivyo byose biri mu bidukikije, urashobora kumva n'ikigongwe, kubera ari kiremwa categerezwa kufatwa neza kugira ngo kitugire natwe akamaro. Uriye nk'igitungwa kigwaye inzoka wacokeje nabi, nawe utakinga ibidukikije, bimwe biri muri ico kirakwandukiza nawe ukagwara, kubera wagize urwangara rwo gukingira ibidukikije. Gukingira ibidukikije no bivuga cyane, nibaza ko ntitwova ngaha. Ibidukikije ni ngombwa. Uwo muyaga wose duhema wagize ibidukikije. Tugeza rero kubungabunga ibidukikije, na cyane cyane umukenyezi, twerekane ko twofata iya mbere bwadukingira ibidukikije. Kandi kubikingira kandi nivyo bituma n'uburimyi butera imbere. Buratera imbere kubera isi ntifatwa nabi, byose tuguma tuvyegeranya kugira bigire akamazi isi na twebwe ndetse igihugu cyose muri rusange. Mama Burundi, kino kivugo naho gihamagarira gose umukenyezi gufata iya mbere mu iterambere ry'uburimyi. Hariho abakenyezi by'ukuri bafata iya mbere mu burimyi, mugabo ugasanga bubakanye n'abaca babishorera babishyiriza ku isoko, mugabo amahera bagakubita ku w'inyuma. Abakenyezi barahita bagatuntura. Mwofata akanya ko guhanura, gukebura mwene abo bantu. Abo bantu nabo guhanura, na cyane cyane ko dufise abatowe ngaha badufashe gushikana ijwi kure, kubera hariho abakenyezi baja kurima abagabo bari kumarigara, bakazorima bakimbura, washaka Imana ikabatera iteka. Mugabo aho kunezererwa umwimbu baruhiye, ugaca usanga bimbuye intuntu, kubera abo bakanye baca bagenda barabitwara mu masoko mu kaboregwe, cyangwa ugasanga umukenyezi yagiye kurima wenyene, wa mugabo yibereye mu kaboregwe. Rero twahanura abagabo ko bobungabunga nabo nyene umwimbu w'urugo, kandi bakanafasha n'abakenyezi gukora. Kubera iki? Burya nasanze mu migenzo y'abarundi na cyane cyane abagabo, kuvuga urakoze biragoye, biva kure. Kandi si kuvuga ko uwo mugabo ataba yashimye, oya, uwo mugabo aba yashimye, ariko kuvuga urakoze biragoye mu bagabo b'abarundi. Rero duhamagariye abagabo b'abarundi kugira baze baradutera intege. Urashobora kuba wakoze canke wanashaka ufise n'umugambi n'ivyumviro, wabishikiriza uwo mubakanye akagukankamira, kandi byari ibintu biza guteza imbere urugo. Aho rero nta gukankamira kubera abakwazi abashaka kwihagararako, kugira yerekane ko umukenyezi atajambo rikomeye afise, kandi Imana yaduteye iteka. Twiga mu ishure rimwe ugasanga umukobwa abaye uwa mbere gusumvya umuhungu bicaranye. Rero duhamagarira abagabo b'abarundi inzahabu Imana yabahaye kuyibungabunga. Kirya catumye batwita maboko gihumbi nuko bari babonye ibikorwa dukora, bari babonye umwimbu dushobora kuzana mu rugo, umwimbu dushobora kuzana no mu gihugu. Ntivyapfuye kuza uko nyene, ni Imana yabigize kandi nta kundi. Duhamagariye rero abagabo b'abarundi kudasesagura ubutunzi bw'urugo, na cane cane gufata mu mugongo abo bubakanye kugira ngo bimbure umusesekara, baronke ibyo bafungurira umuryango, kandi baronke n'ibyo bafashisha. Bantaho nikora n'abatishoboye, kugira Imana ihezagire ibikorwa vyavuye mu minwe yabo. Hamwe n'ivyo rero, umusesekara bace bawushora mu isoko, bace baronka y'amafaranga ku mufuko, n'umunwa ntubure ico ufungura. Abagabo b'Abarundi rero n'akanya kabo, uwo mwaka ubabere wo kwirimbura nabonyene, kuko nabonyene birabaraba. Ego cyane, murakoze rwose mama Burundi. None mugereranije nuko mu mwaka uheze byari byifashe, uyu munsi muvuga ko ikibanza c'umukenyezi cifashe gute hano mu gihugu cacu? Muranezerezwa n'ikibanza uyu munsi afise umukenyezi? Ahubwo birantwengeje kubera biranezereje. Binezereje kubera iki? Je ndavye abakenyezi bari ngaha, n'akanyamuneza kuri jewe. Ndabona abashikiranganje b'abakenyezi. Kera siko byari bimeze. Aho mvuze kera ni kera hiwanje, umwe wese arafise kahise kiwe. Umwe wese arafise kahise kiwe. Umukenyezi gushika ubu unye afise ikibanza gishimishije, ariko umwigisha yanyigishije niwe yavuze ati: "Les besoins de l'homme sont élastiques." Mvange ikiganiro, nta kundi, kubera ico kintu numva umengo ibyifuzo by'umuntu birakweguka, kandi ngo l'homme n'est jamais satisfait, umuntu ntigera anezerwa. Ariko kubera twamenye Imana kandi dushimira leta mvyeyi, ikibanza umukenyezi afise turagikenguruka, twongera twifuza n'ikindi gisumba ngaha. Niho natanguye kuvuga, nico gituma navuze nti ibyifuzo by'umuntu birakweguka, niko umuntu akozwe, nta kundi. Kandi ibyo umuntu akenera ni byinshi, kandi umuntu ntigera yumva ko nyine akwijije, niko umuntu akozwe. Ni nacyo gituma umuntu agwa avyuka kugira ngo agume arondera. Kubera iki? Naho ubutunze, naho ufise iki, uguma urondera. Rero ikibanza umukenyezi ubu afise kirashimishije. Ico wawe n'umuvyeyi ntukigaye, uragishima, kandi Imana yarabakoresheje. Tudashimye tuba tumanuje Imana yaduhaye, kandi ubushimye abayongeje. Ubushimye abayongeje. Rero turashima cyane ikibanza umukenyezi afise, turashima n'ibikorwa biriko birakorerwa umukenyezi w'Umurundikazi, turashima kandi n'ingene umukenyezi w'Umurundikazi ariko arasubizwa umwambaro, ariko arasubizwa agateka. Kera siko byari bimeze. Kera umukenyezi agiye kubaka, umugabo wiwe yamubuganiza amakofe, kandi nayo nabwo akabishigikira ngo ni ugushinga amashiga. Ariko ubu nyine sinibaza ko umukenyezi agicurwa bufune na buhoro. Ubu umukenyezi arakingiwe. Ubura uwo ari wese aciye aho bariko barakubita umukenyezi aramama. Na cyane cyane n'igitangaje ni uko kera hano bakubita ari abageni, umugeni abakunzwe cyane, abaharawe. Vyerekana ko ikibanza c'umukenyezi c'ubu kirisununuye gusumba aho hambere, aho hahise. Ikibanza c'umukenyezi kirakomeye. Turafise abakenyezi b'abagenerale. Ivyo vyose tubishimira Imana. Abashikiranganje ngabo, abatwara amabanki n'abandi n'abandi, vyegera by'umukuru w'inama nshingamateka na nkenguzamateka, ibyo byose biraduhimbara cyane kubera umukenyezi ariko aribukwa. Ego. Ego, amashi yewe, amashi kuri murabihaye, mwongera muyakomera n'umuvyeyi wacu ko ibyo byose yabandanije adusabira ko twabandanya turonka ibyo twabishimye natwe. Ego, uno mwaka rero umunsi mpuzamakungu wahariwe umukenyezi uhimbajwe mu gihe nyene icubahiro umukuru w'igihugu cacu yaraye yuguruye ibanki iharanira agateka, iharanira iterambere ry'abakenyezi. Hari ikintu mubona igiye gusahiriza zina mukenyezi wese mu ntumbero yo gushitsa kino civugo? Twagira tubanze dukomere amashi nyene icubahiro umukuru w'igihugu yaraduhaye banki. Burya nibyo nkunze kwigisha ugwaruka, icyo bashaka kuzoba muri kazoza kiri mu maboko yabo. None natwe iyo tarano Imana yaduhaye ntituyanjanjweko. Nyene icubahiro mukuru w'igihugu c'u Burundi arakunda kuvuga ngo ntimukarekure iciza mwafashe. Rero iyo banki y'abakenyezi ije mu gihe hari hageze, izosahiriza umukenyezi mwirimizi na mwebwe muri ngaha n'abandi, izobasahiriza na cane cane ko batwemereye ko bazoduha ingurane ku nyungu itavuna. Nico gituma mvuze nti uko dushaka kwizoba iyo banki niko tuzoba, nico tuzoba. Ariko ico nobifuriza nk'abakenyezi, ngira n'amahirwe n'uwirongo yari ngaha, hariho umuntu aducira umugani ati burya inkende ushaka kubona ubwambure bwayo uko yurira igiti niko ububona. Ariko ku bakenyezi b'abarundikazi twama twikwije. Naho tuduga abandi bama bakeneye kubona ubwambure bwacu. Ubwo bwambure noshaka kuvuga nka esheke. Hariho nk'abagabo nk'ubu bavuga bati aba bakenyezi baradutwaye ikibanza, baradutwaye gutona, reka turabe ivyabo. Rero tuve hasi bakenyezi b'indongozi, iyo banki tuyibungabunge nk'inzahabu. Hama ikindi nosaba urukundo no guterana intege. Kubera iki bashaka kwimvura bati none muri babakenyezi bose kubera batoye madamu Ndabahariye Salome, ishari riba rivyutse, ugasanga aho kumufasha barindiriye kumubona ko aguma yurira babone ko esheke. Duhamagariwe urukundo kugira iyo banki ni yacu, ni y'igihugu, ni y'abana bacu, ni y'akazoza kacu, kazoza k'igihugu. Dukwiye kuyibungabunga, tuyifate neza, twugurure, dushiremwo imitahe, hanyuma duce tuja hamwe nk'abakenyezi b'indongozi muri ngaha. Umwe wese aca agenda yiyumvira ati none jewe kugira ngo irya banki y'umukenyezi itere imbere nokora iki nk'umuntu yize. Mboneho nyene kuri ico koca ndababwira nk'ico nariko ndiyumvira, je ndifuza kubona nk'abakenyezi b'indongozi dufise nk'ishirahamwe rituranga, ishirahamwe rikwegeye kuri bimwe twavuga bijanye gukingira ibidukikije, uburimyi n'ubworozi. Tugaca tugenda tugafata nk'ingingo yo gukorera hamwe, tukagira urunani wa mugozi udacika, wa mugozi w'urukundo. Ibyo twimbuye tukadandaza, tugaca dushira muri ya banki y'umukenyezi, tugatanga akarorero kuri barya bato bato, tukagira koperative, barya abandi nabo tukabaha akarorero, abandi bakenyezi babirimizi nabo nyene tukabigisha ingene bokorera hamwe naho baca batwara amahera yabo. Kubera iki benshi babika amahera mu nzu, babika amahera mu nzu ugasanga sinavyiza, ugasanga amahera yatunze. Ariko gikuru ndabasavye ni urukundo, tugire urunani, dukorere hamwe, naje muzonshiremo muzonibagire. Nk'ubu twova ngaha anye canke dufashe ingingo yo kugenda kwiyumvira ahantu tworima nk'igiterwa cane cane kizana amahera, kubera dukeneye amahera dushira mu banki y'umukenyezi. Umufuko w'iwacu ntimuwurondere ahandi, ntimuwurondere ku mvutano, ntimuwurondere kw'ikanzu, ni banki y'umukenyezi, niwo mufuko w'abakenyezi twaraye turose. Rero umufuko iyo atakirimwo n'impuzu yambaye ntifata neza. Kera nahora mbona abagiye gusenga ugwaruka bashira ngo ingodo ku mufuko atana amahera arimwo, baca bashamwe ibikaratasi kugira ngo ivyimbe atakirimwo. Ariko rero natwe rero ubu tuve hasi. Duhaguruke, dutange akarorero keza no ku bana bacu. Ego. Ego. Murakoze rwose, nyir'icubahiro. Mubona umukenyezi amaze gushikira iterambere, yoba arangwa n'iki? Ishusho yiwe yoba imeze gute? Umukenyezi amaze gushikira iterambere arangwa n'ibikorwa, kubera n'ijambo ry'Imana rivuga ngo imbuto wama uzoyisanga ku nzira. Wama amahwa uzasanga ku nzira, wama imbuto nziza byose uzobisanga hajya anye ku nzira. Kubera iki? Ubu murazi icivugo ciwanje: kirazira kwamikara ninshoreke zirabibona. Ugiye ngaho ukicara, umwamikazi ntacyo akora. Aho simvuze umwamikazi umutandukanye w'umukuru w'igihugu, aha mwese muri abamikazi hajya mwicaye. Umuntu wese akahaguruka akumva ko arangwa n'ibikorwa. Ego, kuba umwanya muto dufise tukawukoresha ibikorwa bizoturanga. Kandi rero nagenda babwire, burya ikintu cyose ushizemo ishaka, ukamara gufata umusimamo, kiraja mu ngiro. Nagenda baha akarorero: aha twicaye, je nahatanguye muri 2017, nubaka pole buke buke, muga mfise indoto yo kubona mfise ivuriro. Ikintu rero ugishize mu mugambi, ego kwihuta si byiza, ugenda buke buke, ugenda buke buke, amaguru ari hasi. Ko ugiye cyane uca usanga ari mwavuga ati hariho icihuse kibyara ibihumye. Reka rero nk'abakenyezi turangwe no kugira imigambi kandi igiye buke buke, igiye buke buke, yitondewe neza, hanyuma no kwishyira mu ngiro. Kubera iki? Umukenyezi cyangwa umuntu uwo ari wese, ntidukora twebwe twikorera, dukora kugira tuzosige izina. Nitwamara kurengana tugapfa, bazavuga ati umwana wo kwa naka, naka umwe yakora cya kindi. Ego, arangwa rero, umukenyezi arangwa no gusiga izina. Ego. Ego, murakoze rwose. Nagira ngo dusozere kino kiganiro cacu mwifuriza umunsi mpuzamakungu wahariwe umukenyezi. Duhere kuri bano bakenyezi bari hano, mubifurize umunsi mukuru mpuzamakungu mwiza, hama n'abari kure bariko barakurikira kino kiganiro nabo nyene bace bashikirwa. Ariko kandi ntimwibagire impanuro mudutekerera. Genda wifurize umunsi mukuru mwiza, umunsi mukuru mwiza usumba iyindi minsi mikuru yose twaciyemwo mu buzima bwacu. Uwo munsi mukuru rero uzoba umunsi wo kunywa no kurya gusa, uzoba umunsi wo kwirimbura, twiyumvire tuti none ko iyi myaka maze ntaho rubanza rw'umunsi mukuru hari umukenyezi, nihe ntarashika kugira ngo nkingire ibidukikije, nteze imbere igihugu cyacu cy'u Burundi, na jewe niteze imbere? Kazoba kajya ko kwirimbura, n'abatari ngaha bose birabaraba, baze birimbure, na cyane cyane biyumvire kugwiza ibiganiro mu muryango, kuba naho wogira umugambi wenyene mutabivuganye n'uwo mwubakanye, uca usanga uwo mugambi ucumbagira. Tuciye tubona no guhanura n'abagabo kudutera intege no kudushigikira, kubera mu rugo kenshi bavuga ngo abafasha bacu natwe turabafasha babo. Rirya jambo ntiryapfuye kuza uko nyene, ni gufashanya muri byose na hose. Kandi uwo munsi mukuru ntuzobe umunsi wo kwiganzura ko mwubakanye, ni umunsi uzoba umunsi wo kubatera akanyamuneza, nabo batera akanyamuneza, muwusangire, muwusabikanye, kubera si byiza gushika uvuga ngo umunsi ni uwanje, umugabo umukoresha ibikorwa atagenewe. Murabizi hari ibikorwa bimwe bimwe usanga ari iby'abamama. Ntituzosange duhura umugabo ahetse umwana mu mugongo, azopfuma azomuterure ku rutugu, kubera umwana ni uwiwe. Umwana ni uwiwe. Ntimuzobahe ikigoma ngo kiraheka umwana ngo umunsi ngo ni uwanje. Oya, ibyo biragatsindwa. Uzoba umunsi rero w'akanyamuneza mu muryango no mu gihugu cacu. Reka nanjye rero nkingurukire Mama Burundi yatwakiriye hano, yatubwiye hariho, sindahasubiramwo kuko ntavyo noshobora. Ndabakengurukiye rwose kuba mwadushikanye hano. Ego, reka nkengurukire kandi abakenyezi bashitse hano muri kino kibanza. Ndibaza yuko mwahungukiye ibitari bike kubana natwe muri kino kibanza no muri kino kiyago ca Mama Burundi. Nkengurukire abariko barakurikirana kino kiganiro, ntibagiye abariko baradufasha mu buhinga bw'ivyuma kugira ngo kigende neza, mubandanye muryoherwa n'ibindi biganiro televiziyo ibashikiriza. Ntarasozera, hariho akaririmbo Mama Burundi ashaka gutura abakenyezi bose, nari navyibagiye. Ariko rero ndashimye cyane babana banje bari abo bana baturyohereje umunsi. Ego. Guhera n'abana bari hasi. Ego cyane. Bamye banyifuriza anniversaire nziza. Ego cyane. Nca ndibuka ko mfise anniversaire yo gushinga rukaguma. Urumva hamwe rero n'abo bana bari ngaha. Abana bamenye barimba anniversaire, sinzi iyo babikuye, ariko ndabashimiye cyane rwose. Ego cyane. Ego, murakoze. Joyeux anniversaire, Mama Burundi. Anniversaire, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire. Sabukuru nziza, sabukuru nziza, sabukuru nziza, sabukuru nziza. Turirimba akaririmbo ayo umukenyezi, nsaba ko twese tumaze kukumva karakunda kuvuzwa, tujye gufashanya, tujye turitabira, bica biryoha rwose. Yo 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 yo. Ngira mayo wa mukenyezi ari wa munyakigo umusubiza agateka akambanye. Ngira mayo wa mukenyezi ari we munyakigo amusubiza agateka nidanga mu bandi arasenya akavoma kari k'inkama anatsinda n'ibumba rugo kuva kera narindi. Yes, arasenya akavoma kari k'ibibondo aratsinda n'ibumba rugo kuva kera narindi. Yes. Amashi kugira ngo tumuherekeze amashi. Murakoze rwose. Mawe nakukunda, mawe wewe. we. Twese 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 mugere. Thank you.